tiilou puna. Aniu guangloumei guay ta, guangloumei khang ta thuanc kum tuang the. Kalum khou. Thuanc ku e, Ravguangc, Poubauhmei. Lam thu nang rui na aniu khang ringh bam guloumei hei tiilou the. Aniu na nang rui ram kaguay ta damclou e. Hei nang ta daina thuanc kum tuang the. Poubauhmei, bangc suanmei ai ta hei, nang tuang gaychamv khatni nang lat dinc puni khang nang rui khalou o. Nang tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan ta nang rui tiilou o. Bauna sa suan nang tei nang rui khalou o. Khatni na guanglouna bammei nang na nunc guay khatni nang rui na Bumaengh Nthanmei rui na nang rui kasuklou o. Nang na khalouna kaniw bahap ta khatni na chumhmei ta king bang bammei ta nang kaniw tiilou tho. Hei guay hei Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. Sai aniu tuang latdyn topic hei, Lauziu gaengmei nunc ramlum. Lauziu gaengmei nunc ramlum gaychamv ta lwmdauhloumei twna sa e. The faith of the shepherds responds to the gospel by responding to the gospel. Lauziu gaengmei nunc ramlum hei kaniw gaychamv mundauhlou e, khatni na laalou e. Luk tuang background hei aniu hei zauc rey khou, Luk hei Jisu ta tabui tuang thiak khou hylou bo tw e thei, how did Luke portray Jesus? Tuang ganv khou, Jisu hei Meic Nac Mpouh e twna hylou e, Son of Man. Meic Nac Mpouh khang kamei hei Luk hei hylou e. Kumna Luk tuang book hei thow khang hylou tuang cho tw e thei, Theophilus, Greekmei zanc the hei. Kumna kazanc tuang meaning rui na lover of God, Ravguangc ta nzianmei pu, Ravguangc ta nzianmei nunc khang hylou tuang the. Kumna katuang audience hei thow khang hylou tuang cho tw e thei tho, Hellenistmei nunc khang hylou tuang the. Hellenist hei tabui cho tw e thei, katuang meaning hei tabui cho tw e thei, imitators of the Greeks. Greekmei nunc thei lailuaimei, Greekmei nunc thei lailuaimei pang ta hei Hellenist twna kaw the. Greekmei tuang daic thaumei civilization ta kahawna bammei the. Kumna na Greekmei lat sana bammei, Greekmei tuang riak custom ta kaina bammei, khatni na Greekmei tuang thiak khou puan piuna bammei nunc ta hei Hellenist twna kaw tuang the. Hellenist Jew twmei ni nai e. Kumna Jewmei, Jewsmei khat rui na Israel rui tat patna lungc phak pat the, diaspora Jews twna sa e. Kumna Greekmei kandih khou, Romanmei kandih khou lungc thau ta ganv khou, kaniw tuang Greco-Roman culture rui na influence sw ganv ta, kaniw ta hei ni Hellenist Jew twna kaw tuang the. Luk hei tabui ganv khou hylou tuang cho tw e thei, AD 80 khou rui na 110, AD 80 khou rui na 110 zai khou hylou tuang e. Luk hei synoptic gospel twna ni kaw e. Kumna Matthew le Luk hei Mark ta zauna hy e. Kalam thu Mark hei hylou rey e. Mi ganv khou tei Augustus hei guangc swna bam khwan e tw e, emperor swna bam khwan e. Augustus, Caesar Augustus twmei pu hei reyliangmei emperor swna bam khwan e. Kumna kabangc khou Quirinius twmei pu hei governor swna bam khwan e tw e, Syria khou, Syria kandih khou governor swna bam khwan e. 6 BC, 6 BC twmei khou, before Christ, 6 BC zaeng khou ta census hei kaniw hei Palestine khou khatni na Israel khou guang khwan e. Kumna 4 BC zaeng khou ta Herod hei, guangc Herod hei thei khwan e. Kumna Jisu Khrista hei bui zaeng khou, bui ganv khou pualou tuang cho tw e thei 6 BC khou rui na 4 BC kar khou pualou e na sa e. Aniu pary ta thay the, sa hei lauziu gaengmei tuang pary the. Mi ram gay khou ta lauziu gaengmei nunc kaniw tuang lauziu khwanna zingbangc ram puk khou guang khwan e na sa e. Kaniw tuang lauziu khwanna zingbangc hei kaniw hei lau puk khou ta bam khwan the. Bam bammei ganv khou tei kauh baanchara khat kai the. Kauh baanchara khat kaina kaniw khou sa the, Ping riu, nangniw khang Neihla dai kacham kai pu bam the. Hei kiu thu asei thei David kaidai khou nangniw khang guloumeipu pualou bam the. Kamei Khrista, Messiah, thau teiloumeipu Poubauhmei e. Kumna nangniw mi madanmei how ni the twmei kiu thu kata hei na tuang phay rui na kaduaklouna guay kua khou zilou bam ta how ni salou e. Hei tangv ta baanchara kandai rui pana sa the. Tingkauh khou Ravguangc hymdaih diu, khatni kandih khou Ravguangc rui lungkunmei nunc khou chuzaenghmei nai diu. Kumna verse 15 khou ta, kauh baanchara guay tei kaniw khou rui ta dat kan mak ganv ta, kumna hylou e. Aniu Bethlehem thangc tana Poubauhmei ta kiu, Poubauhmei rui aniu khou dincloumei ta kiu zauc di tho. Zauziu gaymei nunc hei, hei dau tei, society khou kailiangmei, icham chammei, ngamv sin makmei khatni niamhmei nunc e. Niamhmei nunc e. Kumna verse 16 ta ni pakualuailou da ni e. Kaniw katumcna tatna, Mary le Joseph khatni guay kua khou nzilou bammei ngasana ta ariu the. Kaniw mi tei how lana, mi ngasana lam khou, kaniw tei kaniw khou saloumei tei kaniw rui ralik sik silou the. Kumna lauziu gaengmei nunc tei rui samei pary tei chumei guay ngak the. Point number 1 khou kumna nai the. Point number 1, lauziu gaengmei nunc ram lwm taanv rui lianmei. Faith with action. Lauziu gaengmei nunc ram lwm hei taanv rui lian e. Kaniw lwm tina, kaniw ta tangna zauc tuang e. Zingbangc kai the, nian the, lau thuanmei ta dat khou twna kaniw kaphiat mak ge. Kaniw excuse lou mak ge. Kaniw tuang lauziu ta galouna kading tat kan e. Kaniw tuang lwmmei ta, baanchara nunc rui na kaniw khang gaychamv tiiloumei ta, kaniw lwm the, lwmna, hei ta taanv lian ta the. Aramai mei lat khou Mary ta Mariam twna kau e. Kapui Mariam puni, kapu Yosep puni twna, kapu Joshua puni twna salou nai baanchara rui. Hei ta kaniw phuna bam khwan the, kumna phu tow the. Jisu zanc hei ni Aramai mei lat khou Yeshua twna kau e. Kaniw ram lwm tei lianmei kiu kaniw taanv khou lianlou e. Hei kiu thu tatna zaucmei. Kaniw zauc nina katumc mak ta re tu e. Katumc mak pakna ta tuang the. Hei a Bethlehem daeng khou kaniw hei lau pu khou hei zi bam, gaeng bam dip zauc the. Kumna khou ta kaniw hei pak tana zauc tana tuang the. Kalam thu kaniw hei Messiah ta hei tingkum zing zing khwan bam ni the. Muhzwng nunc rui dinc kasuk lou the. Nangniw khang thau teiloumeipu pulou puni the. Guloumeipu pulou puni the. Kumna pulou the twna kaniw hei neihlouna zauc nina pak ta kan tuang the. Point number 2 khou gaychamv ditmei. Gaychamv ditmei. Tatna zaucmei na ram ngai kaniw. Mi ngasna lam khou tei, kaniw khou saloumei tei ralik sik siklou the tu e. Kaniw zauclouna handat mak ge. Kaniw zauclouna, kaniw rui howloumei experience loumei guay ta ralik sik siklou e tu e. Kaniw hei evangelist reyliangmei the, reyliangmei nunc the. Kum tina kaniw hei, kum tina aniu hei tuang pary hei sw tawmei tuang the. Kaniw rui raclou e the tho, Mary ni thay ni tuang ram khe, Joseph ni thay ni tuang ram khe, Luke ni thay ni tuang ram khe, aniu ni thay ni tuang ram khe. Kalam thu Mary rui na Luke khou hei raclou tina hei hei hilou tuang e. Lauziu gaengmei nunc rui gaychamv dincloumei kumcna aniu ni gaychamv hei dinc ni de. Kaniw hei latrik thaymei ni ram ge, qualify swmei nunc ni ram ge, khatnina daihmei nunc ni ram ge. Hei ta kumna thiammei puni, daihmei ni, meic guayna kamei bam bammei bam khou ta gaychamv hei dinc nina de. Imphal khou nganvna aniu Ruangmei, Jisu Khrista ta thay makmei, ni naina bam the. College du tu thang, tanmei ganv ni aniu, pammei nunc khou, aniu classmei nunc khou, Hindumei nunc khou dilou nuh the. Dukan khou puni Hindu pu ta aniu, supri raclou nuh the. Hotel khou ariu nam puni aniu raclou nuh the. Taanv tatmei bam puni raclou nuh the. Baihmei nunc khou, baihmei ravsa tanmei nunc khou aniu dilou nuh e. Nap kaeng ni dilou nuh e. Swanna bammei Christian khat khat ta ni katiulouna, katiulou khang kadi naina bam the. Kumna, verse dun sakiu ta ni zalou khou, Mary mi guay tei kalung khou rilouna kakhanna bam khwan e. Kamei na kalung khou rilou dimei thu kamei hei Luk khou ravkalou dam tuang the. Lauziu gaengmei nunc tei kaniw khou saloumei kum ramh kaniw tei chu kanmei khatni how kanmei khang tei Ravguangc hym thuanna guang dat the. Point number kathumh, thuanc ku thaymei. Lauziu gaengmei nunc hei thuanc ku thay e. Kaniw rui chu kanmei khatni how kanmei ta Ravguangc ta thuanc kuna guang dat the tw e. Kumna lu khatni aniu swan taw ai na the. Lakhwan khou tei thuanc ku e tw e. Puizan hei di neih la cho, sana bammei lu ta thuanc ku the. Job rui ni simei ganv khou ni, gaymei ganv khou ni thuanc ku kan e. Aniu ta paap rui guloumei khang ta Ravguangc ta daina thuanc ku khang rap mak cho? Thuanc ku nina de. Aniu tuang panty khou e, application asei khe, zazau khou, point asei khe, aniu panty khou piu nuhmei point khe, note ni sw kailou o, reymei khou lwmmei. Lwmmei hei kathumh khang sw baklou nuh e. Reymei khou knowledge, thaymei. Kalam thay nina the. Jisu Khrista hei kamei pu e, theiclou e, ringcthau e twmei kalam thay nina the. Example rui na, kandih hei kabungc e twmei aniu thay the, lwm the. Kumna kaneimei khou conviction, nang laatow nina re, nang rui laatowmei, nang lung khou kahi towmei the. The. Kumna kathumhmei khou trust, lwmmei. Kakhou lwmloumei. Jisu khou lwmloumei. The kathumhmei khou personal and eternal relationship with Jesus. Personal sw nina de. Ni, personal sw nina de. Ravguangc le nang nai kakhouna nina de. Nang nai tuang maniatmei hei, relationship hei. Nang pui, nang pu rui, khatni nang pastor rui, nang tuang pastor rui nang khang lwmlou nuh mak ge ti tuang e. Lwmlou nuh mak ge. Bammei apu, nang ta lwm tiki, ata ni tingkauh khou tiilou o twna bam e. Nang lwm nina de, Jisu Khrista khou lwm nina de tw e. Kacham tana thay nuh mak ge, katuang facts tana thay nuh mak ge. Kummei pu e, chum e, lwm e, thay e, chum ning e twmei kacham tana thay nuh mak ge. John 3:16 khou na e. Thow puni kakhou lwmmei guay tei theidat makna ringcsuangmei laatow puni. Kakhou lwmmei guay tei theidat makna ringcsuangmei laatow puni tw e. Thow puni kacham khou, kalam khou lwmmei guay tei tw mak ge. Kacham khou, kalam khou lwmmei guay tei tw mak ge. Kakhou, Jisu khou lwmmei guay tei ringcsuangmei laatow puni tw e. Kata hei direct thay nina de. Direct thay nina de. Poubauhmei Jisu ta zau le zau thay nina de. Lauziu gaengmei nunc kum nina the. Jisu Messiah cham swmei na tei kaniw pian mak khe. Kaniw direct tana zau kan the. Direct tana kadaeng khou guang na. Kadaeng khou guang na zau ta. Kumna kaniw pou kaniw, pei kaniw ni lu tu salou kan the, guang tho, guangna Bethlehem khou zau tho twna sa kumna. Asei guang bammei guay, nangniw khou thalou ni e. Jisu Khrista khou nang guang tha. Guang mak nga duh thangc rui pha, duh thangc rui kalam thayna phaeng tw ni. Duh thangc rui phaeng tw ni. Kakhou rui duna bam bam tu cho? Mei hei thalou ni tuang e. Jisu Khrista khou lwmlou mak ge e. Kakhou rui duna bam e twmei thei asei hei Ravguangc rui nang ta kauna bam the. Akhou guang tho, chuzaenghmei tii puni the. Ai hei chaeng the, nchumhmei the, khatni ringhmei piu the. Akhou lwmmei guay, theidat makna ringcsuangmei latow puni twna Jisu Khrista sana bam the. Nang panty, nang lungning hei kakhang tiilou tho. Rededicate swlou tho. Kumna Second Corinthians 6 tuang 2 tei na bam e. Second Corinthians 6 tuang 2 ta. Zauclo, laalou nipui ganv kiu ntaw hei the, gulou nipui tingmik kiu asei hei the. Paapmei, paap hei meic guayna khou nai. Paap naimei guay thu thei puni the. Jisu Khrista hei paap kuaklou mak pu e. Paap kuaklou khang nai tho, kakhou lwm tho, lungning sin rui guloumei latow ni the. Cross khou tei, Eli, Eli, lama sabachthani, Aravguangc, Aravguangc, buizaeng rui ata ganv pat tu cho, twna Poubauhmei rui sa kamei tei kum tina cho. Khoutei Jisu rui kandihmei tuang paap guay tei phungna bam the. Paap padik timei thu, Jisu Khrista khou paap, aniu tuang paap guay ta lou padik timei thu, Ravguangc zaeng ngam mak khe. Kalam thu Ravguangc hei thu nthanmei e. Kum tina kata ganv pat the, Jisu Khrista ta ganv pat the. Kumna kandih hei ni zing guang khwan the. Ravguangc rui ganv patmei ram si, Ravguangc rui duhmei ram si hei Jisu Khrista experience lou the. Aniu rui, aniu phaan ta Jisu rui na lilou the. Ravguangc lung tuam tei kana Jisu khou bun kailou the, cross khou tei. Kumna Ravguangc pian the tu e. Ravguangc pian the. Ravguangc hei thu nthanmei pu e, latzan sukmei pu e. Cross khou ta latzan swlou kan the kamei na. Khatni zian thaymei pu e, khatni kalung puam na e. Ravguangc lung puam, the wrath of God na e. Ravguangc tuang gun guay tei cross khou lianlou kan the. Thow puni kakhou lwmloumei guay ring puni the. Nang khang akhang theilou bam sini kakhou lwmlou mak ge the thu, khou lwmlou makmei guay thu mei guang tat puni the. Aniu rui guloumei ringh bam, aniu ta gulou khang tang mak e. Ravguangc rui nsana kha kaipat swna tiilou tang e. Nang khang ni kaipat tiilou tang e, akhang ni guloumei hei kaipat tiilou tang e. Aniu rui gay twna tiilou tang mak e. Gay taanv rui nang ta gulou mak ge. Gay taanv rui nang ta gulou mak ge. Tiki nang ta guloumei hei gay taanv taanv khang e. Tiki nang ta guloumei hei gay taanv taanv khang e. You are not saved by good works, but you are saved for good works. You are not saved by good works, but you are saved for good works. Reymei Peter 1 tuang 15 tei 16. Guayna zauc cham khou Reymei Peter 1 tuang 15 tei 16. Nangniw ta kawmeipu hei thu nthanmeipu e. Mi zaeng rui nangniw kheiliak guay ni nthan nina e. Nangniw nthan nina e, kalam thu ai hei nthanmei e, twna hylou nai e. Philippimei 3 tuang 12 khou rui na 14. Philippimei 3 tuang 12 khou rui na 14 kamei na e. Mi guay tei ai laatow ngam the, ai nthuih the, twna ai sa mak e. Mi tei akhang laatow khang ai karam e. Kalam thu Jisu Khrista rui ata kakhang nimlou the. Chana thiu, ai mi tei laatow tang the twna ning mak e. Tiki ai rui sw bammei kiu thu, thei thangc nai du kanmei ta tei amuhlouna, hu thangc naimei tang, hu thangc naimei tanglou nipui bam khou tei guang tang khang ngammei kasang karamna pat bam e. Mi zaeng rui swan tei laatow khang tanglou nipui bam nzuan chupna ai pat bam e. Mi swan kiu thu tingkauh thangc lung khang Ravguangc rui Khrista khou kauloumei hei e. Nthanna lung khang karam khou, Jesus is the perfect man. Jisu Khrista na de hei tuang kandih khou nthuihna, nthanna lungcloumei. Kalum tho, kalatkaeng hei pa tho, study sw tho, makumh tho, Ravguangc lat rui kalummei ramna bumaengh panty khou daic thaumei chai khat sini mak e. Bible study khatni tingzin ravkai hei maansei hei rau the. Hei zaeng rui ranvna salou ni tuang the. Guanglou gay pu o. Tat kanmei kum chuang tho. Guang gaymei ding the. Thuanc ku e. Kumna, lauchuan ravkai ni, ravkai khou kumna tingzin ravkai ni dungc padiklou pu o. Alau ni sabuan ni guang nuh de. Ganv thau nang na twmei tuang mak ge. Ravguangc khang ni dat akhat khou zaeng, zaeng nai khat rey panmei lungc khou e. Lauchuan pung nei na de, tingzin pung khat na de. Sunday zaeng khou zipmei khatnina tarey tatmei hei thaeklou pu o. Baihmei ganv khou second Saturday kum khou, kum e ta ravkai piangmei ganv khou, tingzin ravkai piangmei ganv khou tatlou pu o. Point number 2, application number 2 khou, gaychamv dinhmei khou lungc punmei. Gaychamv dinhmei khou lungc punmei. Lauziu gaymei nunc kumna dinc pat dat nina de, nangniw gaychamv dinhmei lungning na nina de, ndiulou nina de, kum e thei tat pat nina de. Khatnina Christian chana puna ta katiulou nina de, bou bammei nunc, paap khou bou bammei nunc ta khat le khat ban zay guangna zay thaulou nina de. Application kathumhmei khou, Ravguangc ta thuanc ku nina de. Kalam thu ram guayna damcloumei hei kahym khang damclou tuang e. Reymei Corinthian khou aniu Bible study swlou tuang the. Kata ramna baihmei ta thuanc ku nuh mak ge, kamei rui ram guay damclou tuang e tw sa. Ezekiel 33 tuang, 18 le tuang sakiu. Ezekiel 33:18 le 19, 18, 19. Tu kamei hilou e. Ravchaptatmei tei rui gaymei taanv taanna, simei taanv taanc dat re thei, kamei thei puni de. Meic gay makmei tei rui paap taanv mpatlouna, nchumhmei, gaymei taanv, gaymei taanc dat re thei, kapanty tei gulou puni de. Lou e. Lunghlaicmei ta kamei rui na gulou puni. Kolosimei 3 tuang 9 le 10. Kolosimei 3 tuang 9 le 10. Mei hilou e. Meic kai ta sa kasimei lat khatni nraupui lat, nraupui lat nangniw muang khou rui pat lak nina e. Nraupui lat nangniw muang khou rui pat lak nina e. Nangniw khat khat khou saramh riu, kalam thu nangniw meic ranv ta tei katuang kailiak kazauhna luak ganv kan the. Kumna meic than tei nuhlou dat the. Mi hei nangniw kata thay nthan khang damcloumei Ravguangc rui kata luimei khou tii kathanlou dat bammei meic than the. Paap kiu cho? Nang balay rui maansei ta azu, maansei azu ta tii kabiulou tha. Nang zauc zang bammei tha. Ganv kai ngam mak bam puni. Now suk khang, ganv suk khang sw bam puni. Kumna hei thalou ni e. Paap kiu hei ta the. Aniu tau hei mik tangguina khat zauc, zauc khou. Nguayna mik tangguina pu o. Nang tau hei Ravguangc lu khou ding bam the twna khat zauc o. Katei kahym dai kanmei, dai kanmei Ravguangc lu khou nang ding bam the. Baeng saeng sina dungcna bam the. Kamei nunc hei sing sing naina kathei khou kahu khou dingna bam the. Kamei rui na gaanhmei nai kandiu twna, mbaanv gaanhmei nunc ta sam gaanv, gaanhmei nai kan the. Kalat khou kanam nai e, bumaengh ni puk ni swmut ngam e, sw thei ngam e. Nang mut kani tho, twna mut kani the. Kati hei bu nei ganvchuangna rui ni kalum bam e. Kamei hei nthan liangmei rui na nthan liangmei pu e. Nang mei rui na Ravguangc ta zaeng man tuang mak e. Nang tuang khun pruk tu kai, zip kaina kalum puni the. Kadut bam puni the. Nang hei phey ra kumna di the kapu khou tho. Pammei ni the ni. Asei hei David kaidai khou pulouna bammei pu ngana Jisu hei, heipu Ravguangc ta the. Kahym naina, kangam naina, ravguay guayna rui kata ping karinna bammei pu hei ta the. Kamei rui na aniu ta gulouna, aniu Ravguangc sw tawmei hei ni gay zau. Mik hei rav kalou nuh the, Ningting Dinc 12 tuang 13. Ecclesiastes chapter 12 verse 13 ta kamei na. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Mi guay tangv tei salou dat nimei lam akhatna nai e. Ravguangc ta ping o, kumna katuang latdanv guay piu o. Kalam thu, mi khang hei rui maansei ta Ravguangc rui damcloumei tuang e, twna hylouna bam the. Ravguangc rui na meic guayna khou katuang chuzaenghmei tiiloumei sw diu. Amen.